Ah non, mais non, il n'y a pas le droit, bien sûr. Ah, il n'y a pas le droit, c'est ça? Mais non, mais un petit paire de chaussettes. Ah ya, bleniañ ar c'harr-tan e Teheran. Ah, Alain Rayer. Goulet 'm eus gant Ali hag eñ oa un aotre bleniañ e Bro-Iran. Lâret ya, met 'vez ket desket kalz a dra. Ur film, goude e vo ur film gant ar c'harr-tan met pas ar re c'hoazh. Bon, ur c'hirri zo kozh. Me 'm boa 'barzh karr-tan Ali. Ah, Pascal, c'est memes tra, mais Peugeot, enfin Peugeot zo. Gwell a rit ar re zo gwer pe melen vo gwelet war skeudennoù zo taxi. Taxi, mais tout est penaos taolioù e-barzh, enfin hini Ali, hini Ali zo ar penaos ar c'harr-tan deus Bro-Japan, oa ket un dra bennak, oa ket n'on ket ur c'hirri, met oa un Nissan pe un dra bennak evel-se, on un oto Pe en deus anezhi un oto eildorn, hein, oa ket n'eus ket prenet anezhi nevez hag n'eus prenet anezhi 80 000 euros. 80 000 euros. Une voiture d'occasion. Ya, ya. Ya. Peogwir zo kant dre gant, kant dre gant taxoù. Et en réel, ça fait... Ah ben, on va une remorquer. Se, deus pezh 'm eus komprenet evit ampech an dud da brenañ kirri deus lec'h all. Setu. Ah ya, ben, ar re hañ da lakaat ac'hanoc'h da selaou, da selaou gwelloc'h e vefe ar re 'vefe gwelloc'h kalz c'hoazh tout ar c'hirri, met klevet ali o pellgomz hag a c'hellfed klevet ar farsi. E gortoz raok-serriñ an dra-se zo moaien da lavar dec'h zo heñchoù ledan, ledan-tre, les autoroutes evel lavar, met n'eus ket met otoioù kozh. Met nichoù zo ledan. Ya, ah bah, gwell e vo, gwell e vo ur film bihan, ya, ya. Gwell e vo ur film bihan hag lec'h vez gwelet, bah, ya, an hent ledan, ledan tout ar c'hirri o vont arre, penaos endalv penaos scooter, ya, hep fin. Gwashoc'h c'hoazh gav din evit eget e pezh 'ma gwelet e Saigon. Alors, hop là, Oh. Pe yezh? Farsi. Te a gomz farsi? Mais non, mais e oa o pellgomz. O pellgomz, n'eus graet se pa deiz-te. Pellgomz, pellgomz dermat. Se eo ar farsi. Ha gwell a rit ar re zo gouez, gouez war vord un hechoù bras, un doare boulevard ma peus e Teheran, hag a zo penaos evel penaos penaos ober se des des ah achu Penaos e galleg penaos des rigoles ma peus Touflezioù. Touflezioù, ya. Dour kenañ. Ha dour o tont deus kroec'h. Tont deus an alborzh. Deus an alborzh. Hag an dour a red vese war vord an hent, aze a ro penaos e vez fresk, fresk, freskoc'h an aer gant se, hag ouzhpenn-se e ra memes evit ar poultr ha tout. E, hag e kreiz-kêr, hag e kreiz-kêr, quoi. Ya, ya, se zo e kreiz-kêr Teheran. Ar re ho met gant Ali da welet palezioù ar Shah. Ret eo goût, ba, ba Teheran, N'eus ket traoù kozh ken. Ar re n'eo ket Daesh n'eus n'eus penaos diskaret tout he ar chat. Da lâret eo n'eus ket traoù kozh ken e Teheran evit evit gwelet an traoù kozh e ret mont 'barzh er c'hêrioù all. Met ar pezh ne souezh ac'hanomp he se diskouez evet palezioù ar chat dres 'vel ma ma oant traoù pa int aet kuit. Ha 'meus en em c'houlenn 'meus met dre penaos perak tiskouezont se? 'Vit diskouez penaos oant pinvidik hag e oa ret skarzhañ anezhe pe evit pe neuze evit... Peogwir ar pezh 'meump dizoloet ar re zo e penn ar vro, ha penaos a ro kalz a dalvoudegezh d'an istor. A vite, ba se eo an istor. Istor ar vro d'ar mare zo. Met ar re 'meus ket gouvet. Rak hep da welet, diskouez e vez an traoù gwelet. Ba ya, vel ma reomp mimp da Palez Versailles, quoi. Versailles. Ya, hein. Ya, se vez diskouezet da. Mais c'est penaos tout penaos robennoù ar Chabanou. Ya. Gwelet an dilhad, ar poltred ar Chabanou. Se ah, on bet souezhet, me gave dit vije bet penaos tennet tout tout an quoi. Tout an traoù. Nann, tamm bet, tamm bet. Ar re zo se zo un tapis, hein. Se zo un tapis. Ah ya, traoù brav, brav spontus fin. Ah ya. Ar re a tapis c'hoazh. Ah ya, ah ya. Setu, kambr ar vugale, dilezet voe ba Gwened-Kuit e 1979 gant un doudou ha tout, gwelet a rit ar chañsonoù rose. Enfin, souezhus eo, 'vel ma vije bet, hop, poz. Chomet en traoù, goude gwelet memes ar sal-dour, gwelet a rit? Ha tout se 'vez diskouezet deoc'h. Bon, un dal 'vez bon, ne miret penaos taolennoù, ar re zo traoù gant Chagall, met ar bern zo. Faradiba hag he bugale 'vez diskouezet deoc'h, ya. C'est marrant. Se zo drôle. Hein, se 'meus kavet souezhus. Ya. Ha, met gwelet 'vez mat, gwelet a rit an diavaez ar c'hentañ zo, bon, vez ket kempenn-kempenn an traoù. Non, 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 gwelet 'vez. Hag palezioù ar Chat, goude 'vo gwelet ar film bihan, zo e c'hwec'h Teheran. Rak e Teheran, sañset e oan ket pin eus lâret se, hudu 'barzh ur journal oa skrivet oa polluet saotret Teheran en un doare spontus er mare-mañ. Met gwir eo, spontus eo. Se 'm eus merzet pa oamp ba traoñ, gleven eeun ebet, labous ebet, kan ebet. Ha pa omp degouezhet aze, oa laboused. Rak uheloc'h-se ec'h e vez penaos gwelloc'h en aer, avec n'eo ket saotret ken. Ha tout ar re pinvidik zo o chom er c'harterioù-se. Eh ben ya. Hag ouzhpenn-se... N'eo ket sot, hein? Ba nann, ba nann. Hag he deus sellet ar re... Voilà. Et votre hôtel était en haut aussi? Non, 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 il était en bas. Dans la pollution. Setu ar park gant palezioù, sonerezh muzik d'ambiance, 'vel lâret. Klevet an Naoned, gwir eo plijus-kenañ bezañ o vale aze. Met pezh a zo, ret eo paeañ. Ha ker a-walc'h evit mont e-barzh. Ha gwelet a rit aze, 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 se 'vez gwelet o wech an amzer. Gwelet a rit ur paotr dirak, ar plac'h war-lerc'h, gwisket tout en du. Mais se n'eo... Ah ben setu, achu. Bon, ar palez all c'hoazh, ar saloñs da vare ar chat, e oa penaos gwir eo, digas en deus ar modernelezh er vro, met ivez e diabarzh ar palezioù. Bir eo ar chat, gwelet ret vodka, cognac. Ha se 'vez diskouezet deoc'h, setu. Penaos Rolls-Royce? Ya, e diskouez ivez kirri-tan ar chat. Bon, setu, ya, arre, setu, arre war an... 'meus ket komprenet perak reont se. Met me gav dit, met eus pezh 'meus gwelet goude, hep peogwir he ar prantad eus o istor. Setu, 'vez ket distrujet. Met goude ar re omp bet 'barzh ar jardin lakaet 'meus istorel 'vel-se, tre klochedoù, peogwir he traoù hag n'int ket traoù gwir penaos 'vez graet eus se des répliques. Se n'eo ket an dra gozh. Met diskouez e vez d'an dud memes tra petra oa ha petra 'vez kavet lec'h-mañ-lec'h. Da lâret eo zo se 'meus santet kalz he ar c'hoant da zeskiñ d'an dud o istor. An istor, goude e vo gwelet penaos ar varzhoniezh, al lennegezh, tout se n'eus kalz a bouez er vro. a vez lakaet e penaos da ziskouez. Ar re m'omp bet 'barzh ar preti ha gweleret peogwir oamp penaos al hini 'va lâret e oa Gallaoued gantañ, meump bet droad da gad ar banniel. Hag gweleret Coca-Cola, dour ha Coca. Ar re oamp en ar preti hengounel, gant sonerezh hengounel, hag e oa un eured war memes tro. Da lâret eo oamp e tal-kichen oa ur familh, un eured. Ah ya, se 'meus skrivet. 'Meus ket alkool evit kaout plijadur, forzh penaos, peus ket da choaz. Met bier hep alkool zo. Ha n'eo ket fall. Alkool zo difennet. Ah ya, difennet groñs. Gwell e refe gwell e refe d'ar fin, met difennet eo. Setu, sonerezh eus ar vro 'm bet, gwell e ret 'meus ket soñj eus an anvioù tout penaos ar binvioù aze. O lakaat ar un tamm sonerezh. Ouais, kemeret gant ul luc'hskeudenn ar bihan. N'eo ket un dra... Hag sellet eus ar merc'hed penaos int gwisket, gwelet? Un dra foulard Hermès memes, hein? Da lâret eo, hein, gwelet penaos, ouais.